uzokubeshaho kandi uzokorera muri umunawe, kandi igihe kizogera uzokwigobotora wikunkumure ingogo yakwambitse mu izosi. Amen. N'iri jambo ngo kandi igihe kizogera wigobotore ingogo mwene wanyu yagushize, uzokwigobotora, uzokwikuraho. Nta wundi muntu azohagukura, wewe uzokwikuraho.
byacamo tumenye ko byanaciye. Hari ijambo Yesu yarivuze, ijambo rimwe rivuga ngo nkunda bankunda kandi abandonda kudahumeka bose basoma. Nkunda bankunda, nkunda bankunda, nkunda banyita, niwe ukwitaho nawe umwiteho, ugushyigikira nawe umushyigikire. Noneho ugomba kwigira rero igitangaza. Imana ubwayo yavuze ngo abankunda nawe ndabakunda. Si ukuvuga ngo Imana ari abo yanambira abantu, ariko hari abantu idashugurika bya cyane. Ati wewe nzogutunga ko nakuremye. Rero nashaka kuvuza abana b'ibigawa badashoboka, ariko ibyo kurya bihiye bose bararya. Ariko hari amabanga utababwira, abo b'ibigawa hari amabanga batamenya, hari ibyaho batamenya. Ariko wa mwana kuba hafi atumika, ubwire ikintu cyose akaba ari umubwire n'amabanga y'ibyo utabwiye abandi, kuko ari hafi yawe. Haleluya. Hari umuntu ashobora kunterefona ntahagarika ibintu byose. Hari umuntu umwe yigeze kumbwira ikibazo ufise umunsi cyasibye kwakira abantu hano. Nahise mpagarika kwakira, ndagira ati ari intervention yihuta sinakira, kuko nawe ni inkoramutima mu bwami bw'Imana. Afata ahantu hanuka akahagumya, iyo bimeze nabi akuma nawe uzugweko, nawe uzumufashe, nawe uzumushyigikire bya muntu yakugiriye. Akugaburira nk'umwana mu nzu, ujya mutishura inzu utagira abwiye Imana ati Imana uzumfashe nanjye bakiriho ndabakorera akantu nabo kazobanezereza, bamenye ko bakoreye umuntu yibuka. Ujya muntu wagiriye neza nawe akwiye kukugirira neza. Ujya muntu wafashije yari akwiye nawe kugushyigikira, ariko abantu turibagira. Umuntu ukamugirira neza aho bakagaruka kuguca ku ruhande, akuvuga konganisha, kandi wamugiriye neza. Niyo mpamvu mubona kugira neza bigenda biratituka. Ufashe nawe ufashe, wagusengeye niba udashoboye kumusengera nawe mufashe mu bifatika. Twebwe nk'abakozi b'Imana turabitaho tukabasengera ijoro n'umurango. Namwe mukwiye kutwitaho mukamenya ubuzima bwacu mukadushyigikira. Haleluya. Kwiyumvira ku bakozi b'Imana birivuga ngo mbega ko twababivyemwo iby'imwemu, namwe n'igitangaza ko tubibamo iby'umubiri. Iyi modoka yanje mu
cya repentance, turakeneye ikibanza cyacu. Umuntu wese arakeneye ahaba, ube Imana iguha uba, Imana iguhe pariseri, Imana iguhe inzu. Ndaguhaye mu izina rya Yesu, ubake guhawe, bakaguhawe. Usengera abandi, ukabona umusenzi ugasengera abandi bakabohoka, mugabo nawe ugahita uja kuburara. Ukarabasengera abandi bagatabara, abandi bagahezagirwa, ibintu bigacamo, mugabo wewe kipesi amafaranga dusobanutse, ibifatika dusobanutse. Kupita twake, Bibiliya tubwira ngo Mose aja muri Egiputa ajanye inkoni y'Imana. Iyo nkoni y'Imana yaramukoreye, nawe iyo nkoni igukorere. Usengere hajya ryama warambitse muri ikimenyetso cy'ubuhana. Haleluya. Ave muri ibitsi inzoga, ave muri aka kaboregwe, ave muri ibintu bidasobanutse, aze mu rushengero. Niba uri umusore, kijya gitanda uryamako wenyine, hajya ahantu, hajya ahandi aho ryamye umudamu wawe, ugenda uyiryamikeho, uvuge ngo mana ndahakeneye kuhabona sheri, ndahakeneye umudamu. Nimba uri umukobwa ati mana ndarambiwe kurara jenyine, aho wowe uryamana n'abandi bakobwa, uvuga ati abasibo. Nimba ufite umuntu yakugoye, yakunaniye, gende wature kuri umugabo ataha saa 8 y'ijoro, genda kuri ijya ntebe muri sara akunda kwicara, urambike ciye inkoni, uvuge ngo ndamufashe iroho ndamuzinditse. Aza urataha saa 2, yewe urataha saa 8, aza taha saa 2, aze kwicara muhira, tongere hajya ahantu yicara. N'abarozi bari batongera bikaba, nawe ugenda utongere. Utongerere ku muryango, uvuga ati ndatongere ku muryango, nasubire kuzenga. Uyu mwana yananiranye, ndatongeye, nasubire kurenga. Genda utongere mu irembo ryawe, uvuge ngo ndatuye mu iri rembo, umurozi nasubire kuhaturukira, nasubire kuhegera. Nahagera ahasanga inkota ye, iyi nkoni hinduka inkota ye. Uyu murozi yahora apfogera urugo rwawe, nasubire kuhegera. Nabaye gute? Muza mugira iyerekwa. Haleluya. Gitongere muri stoke yawe, uvuga ati iyi stoke kwigaragara yategeza ko birimo ibyo kurya, ndatongera iyi stoke ibyo kurya bibemwo. Turatongera bikaba. Mana mu izina rya Yesu, Mana ikomeye, Mana ihambaye, Mana yaduhamagaye kandi yadutoye, Mana dutoranirije imirimo myiza. Twaje imbere yawe muri iki gitondo, twaje imbere yawe muri iki gitondo. Iyi nkoni turagomba ngo iduheshe ubuzima, iyi nkoni turagomba ngo iduheshe ubuzima, iyi nkoni turagomba ngo iduheshe ibyacu. Mana mu izina rya Yesu, Mana mu izina
ngo iyi nkoni turemere ibitangaza, turagomba ngo iyi nkoni turemere ibitangaza, turagomba ngo iyi nkoni duhindure amateka, turagomba ngo iyi nkoni duhindure ubuzima. Senga, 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 kubita, pomora, menagura, kubita uwo murozi yaroze famiye, kubita uyo mucawi. Birakora, erega birakora, erega birakora, zikacina re. Kupita, pomora, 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 sambura, sambura, neutraliza, pomora, elelelelelelelele, kacina Yesu, kacina Yesu, turira, turira. Izina rya Yesu, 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 izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Turira, pomora, kubita, sambura, kubita, kubita, sambura, zina rya Yesu, zina rya Yesu, kubita, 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 kubita iyo ngwara, kubita iyo daimoni, kubita iyo ngwara, kubita ubwo bukene, kubita, kubita, shwanyaguza. Jesus, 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 Yesu, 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 kubita, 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 pomora, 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 sambura, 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 shwanyaguza, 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 Yesu, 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 kupita kupanga, kupangai, kupita, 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 neutraliza, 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 sangangura, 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 mena, mena, pomora, mena, mena, pomora, mena, mena, shwanyaguza, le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 , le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 .
ibyafashe umuryango wawe, kubita ibyafashe umuryango wawe, kubita ibyafashe abana bawe, kubita ibyafashe mariage yawe, kubita ibyafashe urugendo rwawe, kubita. Mana urakoze, Mana urakoze, Mana turagushimiye, turagukengurukiye.